Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. إلى يوم الدين. معاشر الإخوة، الأئمة، العلماء، طلبة العلم، السادة والقادة، أيها الحفل الكريم، أحييكم في هذا اللقاء المبارك تحية إسلامية طيبة مباركة، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أحمد الله كثيرا إليكم على هذا اللقاء المبارك. نسأله جل في علاه أن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا ميمونا، يغفر ذنب من حضره ويرفع من قدره، ويجمعنا في أعلى الجنان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. فإن موضوع فضل طلب العلم موضوع مهم ينبغي أن يتداول في كل فينة وأخرى، وأن يشاد، لأن العلم أشرف ما طلب، وأعلى ما سعي إليه، وأفضل ما حيز. فبالعلم يرتفع قدر الإنسان ويعظم، وعلى قدر أهل العزم تأتي العزائم. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawni, toowuɗo, seniiɗo, laaɓuɗo, bajjo mo ronka. Taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mofte ɓurɗe moƴƴude e moftaali ɗin fow. Waɗi en ɗaɓɓitooɓe goonga, si yiitii goonga on kadi gollitira. Waɗi en ɗaɓɓooɓe ganndal. Moƴƴori e meɗen neemaaji heewɗi, e hino ɓuttu, e hino sutura, e hino ko nafetee, e hino ko yaretee, e hino neemaaji makko ɗin fow ɗi tawata en gasataa wonde e ɓaawo muuɗum. Si en lintii ɗi, en anndataa no ɗi foti. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Hiɗen haani mo non jarnude, weltanoo mo, yetta mo, annditana mo wonde ɗii neemaaji ɗoo ko kanko tigi woni ko neemini en ɗi. Haray ko haanuɗen jaɓɓorde ɗi, ko jarnugol mo, yetta mo, weltanoo mo, waɗa ko o yamiri en kon, acca ko o haɗi en kon. Sabuna, si en waɗaali ɗum, no waawi ka o pooɗa neemaaji ɗin, o itta ɗi. No waawi ka o acca ɗi ɗon, kono o itta barki majji on. Hara hino neema yo, kono fayda alaa ka e neeminoreede. Si en yettii mo, en jarnii mo e ɗii neemaaji, en annditanii mo, en annditii ɗi, en yawaali, en dullaali, Alla ɓeyda ɗi, waɗa barki e majji. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Alla anndini en wonde si en yettii neemaaji makko ɗin, o ɓeydanay en. Si en dullii, haray en anndu lette makko ɗen no muusi, ɗe heƴataa e meɗen. En yettii mo ko neli Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam faade e men. Nelaaɗo moƴƴuɗo, Nelaaɗo yurmeteeɗo, Nelaaɗo yiɗuɗo en, yiɗani en, laaɓanɗo en reedu, holluɗo en laawi moƴƴereeji ɗin, rentini en laawi boneeji ɗin. Alla waɗi sabu nelgol mo ngol, ɓerɗe uddunooɗe buy udditi, noppi pahunonooɗi watti nande goonga, gite wumunooɗe tawi yi'ataa goonga, ɗaɓɓitataa goonga, haccitaaka e goonga, watti ɗaɓɓutugol goonga, yi'a goonga. Hujja Alla on timmi, darii e hoore meɗen ɓaawo nelegol Nelaaɗo. Hande kadi goɗɗo wi'ataa, "Min ko ɓay mi heɓaano ko anndinammi ko ɗun haynoo mi feewa." Nelaaɗo yottini, ɓangini, anndini, acci en e laawol feewungol, hentiingol, jalbungol, jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. Ko selata ngol laawol ɗon, accita ngol jokka laawoy goo, turii koy turtii, ko malkisaaɗo, suɓaniiɗo hoore mum malkiseede, mo Alla hoddiraa yo male. Alla dandu en taweede e ɓen. Yo Alla juulu e Nelaaɗo meɗen, yo juulu e sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen fow, yo juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, rewi Alla no ɓe rewirnoo Alla non, Alla taw hara ko diina ka ɓe jokkunoo kan jokkuɗen enen kadi. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamokooɓe, almaamiiɓe, taalibaaɓe, e lamɓe, mawɓe gori, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, on accay hakkee, haray on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama seenagol ngal tummbondiral ngal ɓee musiɓɓe meɗen jeyaaɓe e Buruwal Daɓɓe, ɗii sekterji lintaaɗi ɗoo, ngal ɓe nodditii e muuɗum, tawi ko fii yewtugol fii kaa diina meɗen, hoore manankun meɗen on. Ko nootiɗen ɗoo kon, en fow en jarnaama, en weltanaama. Kamɓe nodduɓe ɓen, hiɓe du'anaa, hiɓe weltanaa. Alla ɓoynu ɓe e noddugol e ko moƴƴi. Alla ɓoynu en en fow e waɗugol ko moƴƴi, nootoo ko moƴƴi kon. En weltanike laamiiɓe ka nokkuure ɗoo, ka diina e ka dawla, ɓe newnugol ngal tummbondiral waɗa ka laamateeri maɓɓe ɗoo. Yo Alla waɗu baraaji ko heɓotoo ɗoo kon, kamɓe kadi geɓal maɓɓe ngal mawna waɗee ka peesirɗe maɓɓe moƴƴe. Hara enen seeniiɓe ɗoo ɓen fow, sewɓe e mawɓe, duhiiɓe e suddiiɓe, iwɓe ka woɗɗi e iwɓe ka ɓadi. En fow, en torike Alla yo Alla hawtu en ka aljanna ɓurɗo toowude, wano hawtiri en nii e ndee tummbere ɗoo. Yo Alla waɗu ngal tummbondiral ɗoo sabu bakkaatuuji men ɗin yaafee, darajaaji men ɗin townee, baraaji men ɗin ɗuɗɗinee. Yo Alla hebbin sifa ɗee tummbondire ɗoo. Haray en anndi toɓɓere ko wi'aa yo karamokooɓe ɓen ɓeyditan jamaa on ɗoo, ko toɓɓere hittunde haanaande yewteede fii muuɗum sowno woo sowno. Nden woni toɓɓere fii ɓural ganndal. Si tawii huunde no teddi, fii mayre wowlete sowno woo sowno. Si neɗɗo yiɗii huunde, o hebbinay wowlugol fii mayre. Ganndal ngal no teddi. Ganndal ngal no jogii nafoore, hiɗen reeni. Gannde wonaa ɗe janngeede ɗen fewndo ɗoo huutoree, no waɗi nooneeji nooneeji. Min mi alaa e lugginoyde yewtere an nden. Mi acciday e karamokooɓe men ɗimmooɓe ɓen, yewtooɓe ɗimmere, yewtere ɗimmere nden fayda ko kamɓe woni yewtooɓe, min ko ari, mi ari fayda ko jarnugol jamaa on. Miɗo, mi sellaa foti, mi janngoyi, mi jannginii ka juuti, mi weeti. Miɗo jogii kadi conférence watteeɗo kasi ɓaawo futuro on. On aray mi mara seeɗa doole nder ko lutti ɗoo kon e on conférence ɗon. Ɓay oo ɗoo conférence no woodi woɓɓe goo waɗooɓe mo. Haray ɓe anndi fii ɓural ganndal. No laaɓani en en fof. Hiɗen anndi ganndal ngal no jogii ɓural, no jogii teddungal, no jogii nafoore. Sabu na kala ka rewɗaa tawi neweende no woodi e muuɗum, ɓuttu no woodi e mum, sonjaa ɗuuɗaa, anndu ganndal heedii no yeeso, rewii ɗon feƴƴi. Woni non ko fii aduna men on, woni ko fii diina men kan. Sabu na ko heewi ko, so yii en sonjike ka diina, nooneeji buy e dewe en sonjike e muuɗum, en tampii, anndu ko ganndal ngal woni en ardinaali yeeso. No gasa hara naaka si ganndal ngal no ɗon, no wonaa ɗon ngal naɓiraynoo en. Ko anngal ganndal waɗi haa si fawɗen ɗum ɗon hoore meɗen. Eɗen anndi kan si ko fii aduna on, ɗon ɗon no laaɓi boy. Kala ka ganndal ngal rewi, ɗon naatay nder, Ɗon wonda e ɓuttu, wonda e neweende, hara yangi alaa. Kala ka ganndal rewi, sa ari, a weltoto. Wano woniri non, si tawii ganndal rewaali e nokkuure, sa ari ɗon, a sañoto. Allah subhanahu wa ta'ala, ka deftere makko teddunde, Alqur'aanaare men timmunde nden, Allah no manti fii ganndal, no manti fii annduɓe ɓen, no wacci ɓe, no towni fii maɓɓe, no towni fii ganndal ngal, no holli wonde gannduɗo on e mo ganndiɗaa on ɓe fotataa. Fotataa on no gasa naa fotataa men on. Enen ko etirten goɗɗo kon, ko eɓɓirten goɗɗo kon fii annden oo no teddi, maa oo teddaa. Fayda ko etirgal, peesirgal ganndal, e jawdi. Si neɗɗo on hannde no jogii jawdi, maa himo laamii, haray enen ka peesirgal men o wonii tedduɗo, o wonii hittuɗo, o wonii nananteeɗo, o wonii jaɓanteeɗo, o wonii ɗofteteeɗo, o wonii yankinanteeɗo, o wonii yittanteeɗo bare. Illa man rahima rabbuka, ko seeɗaaɓe ni ɓe Alla yurmaa woni tawi naa ngal ɗon peesirgal. Ko ɓuri ɗuuɗude kon hannde e zamaanu men on ɗoo, ko matière on, ko ɗum jonnata neɗɗo on valeur, considération. Kono Alla subhanahu wa ta'ala kanko, himo mari ko teddi ɓuri jawdi, himo mari ko teddi ɓuri laamu. Laamu, jawdi, cellal, ɓiɓɓe, neweende, himo jonna ɗum ka aduna ɗoo mo o yiɗi e mo o yiɗaa. Kono kulol Alla ngol, ɗoftaare Alla nden, dewal laaɓungal ngal, finde sellunde nden, ganndal nafoowal waɗaangal barki ngal, ngal ɗoo, ɗum ɗoo o jonnataa ɗum sinaa mo o yiɗi. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka deftere makko, يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Alla no ɓanta, no towna ɓen jeyaaɓe e mooɗon onon julɓe. O towna ɓe, o ɓanta ɓe e hoore ɓe wonaa julɓe ɓen. Si ɓen ɗon toowi haa hewtoyi e nokku, والذين أوتوا العلم, o towna kadi ɓen okkaaɓe ganndal درجات, درجات. No wayi wano anten, tooway haa nokku goo ɗon hatta ɗon, goɗɗum kadi feƴƴa yeeso, goɗɗum kadi feƴƴa yeeso. درجات متفاوتة. Ko darjaaji ɓurduɗi. Wano anndirɗen non, ka aduna ɗoo, joomiraaɓe gannde ɓen no hitti, no teddi, ko kamɓe ardotoo, ko kamɓe fewjata, ko kamɓe lanndetee yawmal qiyaamati kadi ko non koy. Yawmal qiyaama kadi hara kamɓe ɓuri daraja, kamɓe ɓuri teddungal, kamɓe ɓuri hittude, ko e maɓɓe ruttete. Yoni ko holla ganndal no jogii nafoore, no ɓuri mo jannga hay bareeru. Janngundu ndun no ɓuri ndu janngaandu. Allah subhanahu wa ta'ala ka deftere makko, bareeɗi ɗin o inni janngineeɗi, anndineeɗi ko Allah anndini on kon. Si tawii on anndinii ɗum, فكلوا مما أمسكن عليكم. Si ɗi nanngoyi, ɗi nannganii on, haray ñaamee. Si bareeru ndun jannginaaka, ndu anndinaaka, ndu eltaaka, ndu hollaaka, haa ndu waawi anndude ɗum ɗoo no waɗee, ɗum ɗoo no accee, si ndu nanngii ñaamataake. Ndaari ko ganndal geri. Yoni ɓural ganndal, yoni ɗum ɗoo tun no yoni ɓural ganndal. Wano Ibnul Qayyim o maakiri non, wonde Allah subhanahu wa ta'ala ɓaawo o seeditike kanko wonde alaa reweteeɗo si wonaa kanko, o woni seede arano on. O watti malaa'ikaaɓe ɓen non wonde malaa'ikaaɓe ɓen kadi no seeditii wonde rewtataa si wonaa Allah, Allah ko nunɗuɗo, ko feewuɗo, ko waɗoowo ko haani kon. Ko o watti seede tataɓo on ko joomiraaɓe ganndal ɓen. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Yoni ɗum tawa, يعني العالم هو الشاهد الثالث بعد شهادة الله وشهادة ملائكته الكرام. Joomiraaɓe gannde ɓen woni seedee tammo on, ɓaawo seedagol Alla ngol e seedagol malaa'ika ɓen wonde reweteeɗo alaa si wonaa Alla. Alla darike e hoore nunɗal, ko woni seedee tammo on ko joomiraaɓe ganndal ɓen. Ɗum ɗoo yonii ɓural. Ɗum ɗoo yonii ko wartanee. Yonii ko doganee, yonii ko ɗaɓɓitee, yonii ko finansanee, yonii ko immanee. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Annduɓe ɓen e ɓe anndaa ɓen no fota? Wallahi fotataa. Fotataa few. E noone woo ganndal nafoowal. Annduɗo on e mo anndaa on, ɓe fotataa. Sabu na jooni, si goɗɗum bonirii en ɗoo, si ko oto maaɗa boni, a waawataa wattude ko yaa dogu ɗaɓɓitoyaa wattoowo. Haa tuma heɓoyɗaa mo o adda, so o hoccike, ko ɓee yoɓaa. Ñande goo mi waddi e Pakistaneejo goɗɗum, tawi miɗo soodi otowal Mazdawal kinngal. Neeɓi ngal ɗon mi ati soodde oto. Mi anndaa hay huunde sinaa dogingol ngol. Fii si ɓurti, huɓɓayɗi ampulji ɗin e veilleuse on ka tableau, ngokkum sumi. Min oto an on boni. Kono no huɓɓa no doga. Mi ƴetti ngal mi addi e garage. O ndaari Pakistaneejo mo ndaari, o tawi naa mi annduɗo fii oto. Min oto an ngal boni, ndaar ɗum ɗo huɓɓata. O anni si Alla jaɓi, o yeeyay lan ganndal ko satti. Majjere an nde mi sooday nde ko satti, fini sattuɗo. O inni, "Hee, ɗum ɗo welaaki jooni, ɓe aroya kiikiiɗe." Min accu walla miɗo jooni, miɗo fokkiti ka université, mi alaa. O inni, "Yaa ƴette taxi yaha. Ɗum ɗo gasa ɗo e kiikiiɗe." Min awa. Min haldi firi. O hottani mi coggu ndawwal. Mi termi haa min fotti nokku goo, kono no satti moƴƴi. Awa, min waynondiri. Min mi ɗon, mi yahi, mi naatani butiki on soodugol ko mi ñaama. O yeƴƴiti ni, o yeƴƴito, o yeƴƴito, o yeƴƴito, haynaaki lan tun. O ari, o sikki mi yahi, mi muɗoyke. O ari, o udditi baafal oto on. O waali, dagal ka koyngal an nanal ngal ɓaarotoo ɗon. Boîte on no nder ɗon. Sa a ittay tapis no adda e mum, a ittay tapis on, boîte on no ɗon, ko ɗon fusible on koy fixete. Awa, ɓay min o waalike ka oto, mi dogoyi mi ari mi ɲenti, mi darana sengo to miɗo reeni, kono o reenaala kan. O itti kuma, suuku mo tawi, no waɗi, no mbaawi ɗum ko taƴi haa kun to, hannde ɓe ton janku, tawi kun taƴi. Yiite ngen alaa ka ƴaaɓo hannde kadi. Tawi mo jogi ko mo maɓɓi kun ɗo, o itti kun, a hunduko makko, ɓayre o anndi ko fof ko sumi, o reppi kun ɗon tun, o waɗi kontari tun huɓɓi, automatique o ɓanti. O inni tun men fondi. O wi, "Les, les anta huna, ko fi on hina ɗo?" Min na yalla. On tuma ɓe wiya ɗo, o inni a yoɓay ɗo, min mi yoɓay. O inni, "Hee, na anndi ko yoɓuɗaa ɗo?" Wonaa joggu golle ɗen, ko joggu yangi an ko mi jangi kon. O wi'i min, karamoko an, alaa wo ko waɗa Alla e metteeɗe. Mi tuuniraama, mi piyaama, mi waɗaama ɗum ɗo e janngude, duuɓi 7 nan janngude mécanique. O wi'i ko joggu kin yangi an ton ko ɗum yoɓuɗaa ɗo nan. Min ni Alla alaa mi jaɓi mi weltike. Ki himmude ɗum. Naam, ganndal ngal ko Alla wi'i kon, annduɓe mo anndaa fotataa kon, wallaahi fotataa. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala o manti annduɓe. O inni, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Anndu ko hulata Alla wo e nder jiyaaɓe makko ɓen ko annduɓe ɓen. Waawi goɗɗo inna, "A kaari, karamoko kaari, ustaas kaari, ceerno kaari, ɓe janngi kono ɓe hula Alla de." Hiɓe janngi, kono ko Alla wi'i kon, wonde ɓe watta, ko Alla haɗi kon, wonde ɓe memay. Ko honno wi'irten ko hulata Alla o ko annduɓe ɓen? Naam. Oo ɗoo ganndo wonɗo e jarbude ko Alla haɗi, maa wonɗo e welsinaade hara waɗaali ko Alla yamiri kon, ñande o waɗoyi woo, ñande o waɗoyi, taway no waɗi few. Ñande o waɗoyi woo, taway ko no ɗaɓɓiraa non net. Mbero ɗun ɗon kan Alla jaɓay. No gasa oo mo anndaa ko woni yanngaade bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Ɗan makko on fof ade mo waɗde ɗum fii dewal, tawa jaka no woopiti. Haray fof ko foo, alaa kay jaɓeede. Sa ƴetti ɗo 1 milliard de dollars, tawa ɗi fof ko foo, a jippoto ɗo New York. Fii hiɗi ɗuuɗi ɓay ko ɗi foo, a soodaali hay huunde. Hay jus fotay ko ni, a heɓirtaali. Ko goonga kaa naa goonga? Wa Rabbil Kaaba ko goonga. Si tawi ko 1 dollar gooto jogiɗaa, hara ko selluɗo on, ko goongaajo on, beru ko on ɗon heɓata kon, si a jonni a heɓay. Ko ɗum waɗi ganndal ngal, wota wi'e jooni, aa, woodi ɓay jooni ɓen, a ndaari karamokooɓe ko woni gerde, min mi naataay gerde hannde kadi, mi altampinde hoore am. Oye. No gasa ɓen ko ɓe woni e bonnude ko fof, hiɓe moƴƴinde goɗɗum goo, ko ɓe woni e moƴƴinde kon no ɗuuɗi ka Alla ɓuri ko ɓe woni e bonnude kan ko reenoɗaa kon. Ko ɗum waɗi ari hadis, Imaamu Hakim Naysaburi o fillii mo, e woɓɓe goo, kanko Imaamu Naysaburi o inni, sahihun ala sharti shaykhayn. Wa wafaqahu Dhahabi, no imo rewi e laawol wongol goo, ko laawol ɗon, e yette soodo gooto no nder ɗon. No lo'i seeɗa. Nde nan Abu Hurayra filli, o wi, "Fadlul ilmi ahabbu ilayya min fadlil ibada." Nelaaɗo maaki, ɓural ganndal ngal, ko ɗum mi ɓuri yiɗude e ɗi ɓural dewal. Maanaa, anndireede ganndal, tawa on tigi ko heɓiri ɓural ngal ko telen ganndal ngal. Nelaaɗo maaki, ɗum ɓurani mo e ɗi waɗugol dewal buy, buy, buy. Oɗo hadis holli wonde ganndo on ko yamiraa kon, sabu an yo on tigi gollitir ganndal ngal. Yo on tigi gollitir ganndal ngal, yo o waawu ganndal ngal, ganndal ngal kadi waawa mo. On non no wa'i wo fii awa o woopiti e nokkeeli goo. Ɗum ɗon hollaa wonde ganndal ngal no jogii ella. On tigi non, shakhsu bi aynihi qad yakunu muqassiran, qad yakunu asiyan, qad yartakibu al-manhiyat, qad yatasahalu fil ma'murat. Lakin hada la yaqdahu fil ilmi nafsihi. Neɗɗo on e hoore am en personne, mo waawi wonde oo ɗoo, hii oo ɗoo, karamokoojo oo ɗoo, dariiɗo yeeso an oo ɗoo, himo raɓɓinɗinni e waɗugol moƴƴereeji goo, himo waɗde boneeji goo, himo falji, himo waɗni, himo waɗni, kanko on, kono ɗum ɗon yuwaa ganndal ngal. Farq bayna al wasf wa shakhs. No serti hakkunde neɗɗo on physiquement e hakkunde sifa on. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki ka seede hollugo wonde ngal ganndal. En fotaa e welsindaade e fii ngal. Ka sonnaaɓe meɗen, ka geɗalɓe meɗen, e hoore meɗen enen, wota on tigi wi'u o hewtii e duuɓi o feƴƴii ganndal. Seedee mun, sabu ɓural wonde neɗɗo on no foti janngude fewndo woo fewndo. Ɓay Nelaaɗo maaki, ɗaɓɓugol ganndal ko ɓurde ka on tigi woofa, haa ka on tigi maayi ka o surraa ɗon. Hakkunde ɗon fof ko zamanu fii ɗaɓɓugol ganndal. Fii kala, haray no anndaa no woodi e fewndooji goo, ko ɗon ɓuri wonde setto. Ko ɗon ɓurata sottude mo wakkilike. Kono fewndo ka on tigi ɗaɓɓi woo, so o wakkilike, o heɓay seeɗa. Hay annuye ɗaɓɓugol ngol ɗum, hay si a heɓaali, a yangike kono, yangaade haa ko seeɗa woni heɓaade, kono wallahi jogii baraaji ɗin. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, aw yabtaghi fihi ilman, aw yatlubu fihi ilman," riwayat, "sahhala Allahu lahu tariqan ila al-janna." "Wa innal malaikata la tada'u ajnihataha ridaan aw ridan li talibil ilm. Wa inna talibal ilmi la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al hitan fil ma'i. Wa inna fadlal alimi alal abidi ka fadlil badri ala sa'iril kawakib. Wa innal ulamaa warasatul anbiya'i. Wal anbiya'u lam yuwarrisu dirhaman wala dinara. Innama warrasul ilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafirin." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, wa riwayat fi dhalika muta'addida. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maaki, mo jokki laawol fii ɗaɓɓugol ganndal, o yalti, o fokkiti, o iwi ka makko, emo yaade ɗaɓɓoya ganndal. Woni non ko ka leydi jananiri woni yaade, woni ko ka e préfecture woni e yaade, woni ko e misiide woni e yaade, woni ko e ka juulde woni e yaade, ko ɗon janngete, woni ko ka markas, woni ko kawtal makko, woni ka ustaas, kala ka o fokkiti tawi ko o faandi ko ɗaɓɓoygol ganndal o woni e yaade e nde nokkuure ɗoo. O ƴetti deftere makko nden, o fokkiti ɗaɓɓoygol ganndal ngal. Ganndal Lislaamu ngal, woni ko Alqur'aana on tigi hunjoyto, woni ko tafsir o waɗoyta, woni ko hadiis o janngata, woni ko fiqhu, woni ko luga, lugal arabiya fii no faamira diina kan. E noone woo, e noone gannde yowondirɗe e Lislaamu ɗen, Nelaaɗo maaki, Alla newnay laawol makko ngol fii hewtugol ka aljanna. O maaki, malaa'ika ɓen no jippina gabitti mun ɗin fii weltanagol ɗaɓɓoowo ganndal ka teddingol ko woni ɗaɓɓude kon. Ko woni mo ɗaɓɓi ko teddi, haray o woni tedduɗo, o haanaama teddineede kadi. Nelaaɗo men sallallaahu alayhi wa sallam maaki, wonɗo e ɗaɓɓude ganndal, ko woni ka asama kon e ko woni ka leydi kon fof, hay liƴƴi ɗin ka nder ndiyan no insinanaade mo toraade Alla yo Alla yaafo mo. En yiɗaa yo ɗum ɗoo fof yo torano en Alla, hay si ko malaa'ika ɓen dow gaa tun torani aaden Alla yo Alla yaafo mo. Aray himo e jam. No jortaa ɓee malaa'ikaaɓe, ɓay kamɓe ɓe yeddataa Alla, "لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون." Ɓe yeddataa Alla ko Alla yamiri ɓe kon, ko Alla yamiri ɓe o ɓe waɗay. Si ɓe wi'i Alla yaafano men kaariijo, Alla men torike ma yaafo kaariijo, ɓay himo ɗaɓɓude ganndal, ɓay ko taalibaajo, ɓay ko janngoowo, ɓay ko jogiiɗo deftere, ko ɗaɓɓitoowo goonga. Alla yaafo o, heɓi ke malaa'ikaaɓe 10, 20, 100, million, milliard. Toriiɓe Alla ɗum ɗoo, no jortaa Alla jaɓay. Tawti hay ñuuƴi ɗin, hay denndilaaji ɗin, hay sonsoliiji ɗin, hay colli ɗin, hay liƴƴi ɗin, ɗii ɗoo fof toroto Alla, Alla yaafo kaari, ɓay himo janngude. Naa fii mo juuti, maa fii mo rawni, maa fii mo laba, maa fii ko ɗum ɗoo. Ɓay himo janngude. Alaa heɓoowo ɗum ɗoo, ngal ɓural ɗoo, ngal teddungal ɗoo, sinaa janngoowo. Naa ministrejo, wonaa président, wonaa directeur national, wonaa oɗa, wonaa oɗo. Ɓee ɗoo fof heɓataa ɗum, sinaa hara ɓe tawaama e ƴettuɓe deftere no yaade jannga. Sabu si kamɓe kadi ɓe janngude, ɓe heɓay. Si président on mo ƴetti deftere mo yaade janngoya, kanko kadi, ɗum ɗoo fof du'anto mo. Si ko ministre on men, si ko général on men, si ko maréchal on men, si ko puusoowo sareeti on men, si ko nokkoowo ñooge on men, si ko suggiiɗo, si ko duhiiɗo wonɗo o won. Kono non bee on tigi o jokka ngol laawol ɗon. So accitii ngol ɗon, ngal ɓural ɗoo o heɓataa ngal e kala laawol ngol o jokkoyi. Nelaaɗo ɓe sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maaki, ganndo, daraja mun, ɓural mun ngal, hakkunde ganndo rewoowo Alla e wakkilɗo rewgol Alla mo jannga. Jannga. O yi'ay woɓɓe no mantora ɓay jannga. Aha, menen ɗoo men jannga kono. Menen ɗoo, fayda ɓe ina sinna menen. Alhaali on ɓe wi'ata ko sinda menen, kono e yewtere nden a taway ɓe wi'i, yani ɓe holli sinda kamɓe e ɗi jannguɓe goo. Ɓaawo ɗum menen ɓe, menen men jannga kono men jinda. Men jannga kono men jinda. Ñande goo goɗɗo en hii, hewtaali ka ɓe jannga ɓen jindata ɗon. Tuma ɗon hewti on jinday. Yo naa ko mantore, menen men jannga. E konngol hunduko tew bone. Menen men jannga. Laaɗo maaki ɓural ganndo, saban si ama ganndo, lasli on ko gollitiroowo. No o ɓurdi wonɗo e rewde Alla no wakkili haa kono jannga. Huunde no ɓe ɓurdiri non, no wa'i wa no leelewal. O wi'ata non leelewal. Ɗum woni lewru si ndu timmini balɗe 14, 14, 15, 16, ɗum woni Badr. Ko ɗoo hara lewru ɓuri timmude, ɓuri jalbude. Wano ndu ɓurdi non, koodoy luttukoy koy tawata, fayda sa na watta ila haa a yi'ata, ko ɗum ɗum no felsa no jalba. No ɓurdi ka? Wallaahi no ɓurdi. Moodi, wakkiloɗen, ƴetten ko ɓuri moƴƴude kon. Ɓay jooni si ko fii aduna ni. Aɗa mo wiyata ko mun ko ɓuri konngol. Wallahi, si innaama, si tawi jooni a njulorii ɗum ɗoo, a wonay milliardaire jo jooni. Si ko ɗum ɗoo njulorɗaa, aray a heɓay ɗoo ko surroɗaa. Kono noon si fii milliard no wowleede, a tawataake ɗon. Tawi no newani ma a waɗa ɗi fow, fow, c'est possible. Ko honɗun on tigi ƴettata? Wallahi, ko on tigi ƴettata ko ɓuri moƴƴude kon. Fii aduna on kan, wallahi, ko ko ɓuri moƴƴude kon, ko ɗun mo ɓe yelotoo. Ko ɗun kadi o etotoo fii no o waɗira, no o heɓira. Himo ronka non heɓude. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, o maaki, karamokooɓe ɓen, ko ɓee ɗoo lontii annabaaɓe ɓen. Ko ɓee roni annabaaɓe ɓen. Annabaaɓe ɓen hari ko kamɓe wonnoo e waajaade. Kamɓe wonnoo e rentinde yimɓe ɓen boneeji. Rerɗina ɓe waɗugol moƴƴereeji. Holla ɓe laawol ko Alla yiɗi yarli. Ko ɗun wonnoo golle maɓɓe ɗen. Fonction maɓɓe fow ko ɗun ɗoo. Mubashirina wa munzirin. Ko weltinooɓe, ɗoftiiɓe ɓen, rentina saliiɓe ɓen. Ɓaawo non ɓe luttataa, ɓe maayiino. Jooni ko hombo woni e waɗde ɗen golle ɗon? Nelaaɗo maaki ko karamokooɓe ɓen. Al ulama'u warasatul anbiya. Karamokooɓe ɓen kamɓe lontii annabaaɓe ɓen e golleeji ko annabaaɓe ɓen wannoo ko wonaa ka martaba maɓɓe de. Annabaaɓe ɓen martaba mun ko feere e nulaaɓe ɓen. Karamokooɓe ɓen kadi no jogii beru muuɗum, ɓural beru muuɗum. Kono golle ko ɓe wonnoo e golle kon, ko ɗun karamokooɓe ɓen kadi woni e golle, ko ɗon ɓe tokki. Nelaaɗo maaki annabaaɓe ɓen non, ɓe accaano jawle ko ronee, wonaa milliardji ɓe accunoo, wonaa biyenji, étageji ɓe accunoo, wonaa otooje, wonaa conci Bamakooji ɓe acci. Ko ɓe accunoo ko ganndal. Mo ƴetti ganndal ngal, haray o heɓii geɓal timmungal ngal. Alla okkor en ganndal ngal, haray ko en wakkilo en fow, wonen janngooɓe, mawɓe men ɓen, e sukaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen, e fayɓe ɓen, en fow e meɗen wonen janngooɓe. Alla no addi karamokooɓe hannde nokkeeli ɗin fow. Mo bee beru mun no woodi, likkoy tosokoy koy, wonaa ka tummbere maayo koy fubbotoo ka penken. Si tawi a mara niveau, a mara mustawa toowuɗo, wota haɓɓito ko bee e sorti universitaire ɓe ɓen ko ɓen tun jannginte. Ndaaru woɓɓe goo beruɓe ma tawo, si tawi ɓen ɗon a feƴƴitii ɓen ɗon no yaha non kadi yeeso seeɗa. Ella alaa, si a heɓii woɓɓe ko toowuɓe ganndal haa ko janngine, laa baasa. Kono si a heɓaali, tawi yawo ɓurɓe ma takko ma ɗon ɓen, wi'a ɓen ɗon an a feƴƴii ɓen ɗon janngingol ma. Hannde min faalaa wi'ude karamokooɓe ɓen no ɗuuɗi, defte ɗen no ɗuuɗi. E laawi kadi no janngirtee non hannde no ɗuuɗi, ka telefonji no woodi, e ka internet no woodi, ka nokkeeli ɗin fow hannde mo janngaali, yo wi'u Alla mi sali mi janngataa. A addii neweende fii no janngire, kono min hakkitane alaa e ganndal. Alla waɗu en janngooɓe. Ganndal ngal non, gasa karamokooɓe feccanoy en ganndal ngal. Nooneeji gannde ɗen. No woodi gannde harmuɗe, ganndal mbileyaagal. E kala ganndal ko tawata lorray ɓiɓɓe Aadama ɓen, ngal ganndal no harmi. No woodi ganndal waɗɗiingal. Ganndal waɗɗiingal ngal woni ko tawata si a anndaali ɗun ɗon diina maa kan sellataa. Ko bee anndaa ɗun ɗon, li anna ma la yatimmu l-wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Ko tawata ko waɗɗii maa kon sellataa, si a anndaa ɗun ɗon, hara waɗɗike ma anndugol ɗun ɗon. No woodi ganndal ngal no dagii, no moƴƴi, kono naa farilla gooto kala, ko fardu kifaaya. Gannde men ɗe hatonjinɗen e mun ɗen, wano ka médecine, wano ka ingénierie, wano e piiji goɗɗi goo, informatique e ko wayi tawon non, e métierji ɗin, ton ɗon wonaa bee gooto e men kala jannga, kono bee heɓen woɓɓe goo janngan ɓe ɗun ɗon, fii yo ɓen ɗon yonan en e haajuuji men ɗi hatonjinɗen. En torike Allah yo Allah waɗu en janngooɓe. Haray mi weltanike o association e ressortissant ɓe jeyaaɓe e Buruwal Dappe, organisé ɓe o organisation ɗoo. Tawooɓe iwii ka meɗen arii ɗoo, kono hay kaali ko mawɓe ɓen wonnoo e mun kon, ko mawɓe ɓen tuti ɗun e mun kon. Ɓee ɗoo ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. Nodditugol sifa ngal tummbondiral ɗoo, yiida e musiɓɓe ɓen ɗoo, e ɲallida ɗoo, yewta fii Lislaam. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude kon. Karamokooɓe nootii ɓen e siɓɓe nootii ɓen fow, ɓe jarnaama, ɓe weltanaama, ɓe du'anaama. Yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب خطيئة فاستغفروه. اللهم رب صل على محمد وسلم. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.